Vaurawng kan page kong hi tlawmpal ka hin ka van chim ta lai i hi vaurawng zun thil kan page kan hman pengmi kha nawnnok piak kan tong i nai May thla ni 21 zinglei nazi 10 hrawng ah khan kha khan nan admin na si ti lo ee timi email kha a ra i kan van zoh tikah khan kan page kha kan lut kho ti lo le a leng ah an kan chuah i khakha kanmah nih cun pakhat khat a cang sualmi si ko la kan van ngah ṭhan men kho ko la ti khan kan van i ruah le cucun hika a thiam deuhmi page a thiam deuhmi pawl hna kha kan van hal hna le a bawmh nawn kan van bawmh pah le ngah ṭhan men ko la ti khan ruahchannak kha kan nei pah le a thar ma kan ser la si a ṭhing ma kan hngah ko la ti khan zeiti ti awk thei lo khan kan um. Le zan khat hna kha cu a hngah dong kan i hngak le i The Chin Post hna nih khan zan khat zan hnih cu rak kan bawmh kha. Le asinain i hngah peng ti awk kha a ṭha hlei lomi si i hngah kan ngah ṭhan khawh lo pang ah ti khan a thar kha tiin a tlacop khan atu kan hmanmi vaurawng zun thil kan van ser ṭhan le cucu asinain kan lung chung te cun kan hman kan hman ṭhingmi kha phei follower kha tam ngaite thong 50 thong 60 karlak hrawnghrang kha kan nei cang le khakha page kha vialte follower van neih kha a har ngaimi khi si kum hnih page ṭhing kha kan hmanmi cuahmah mi kha May thla ni 28 2021 ah khan kan rak tuahmi a si i tikhan kan thiam ve lo khakha ka khi cu ding ngaingai in ralrin awk ngaingai zong khi hi bantuk lei hi Facebook lei hi kan thiammi kha si lo le tikhan kanmah private Facebook account bantuk in kan hei hman peng ko i tihin kum hnih reng lo cu kan van kal cang le khakha tikah i atu i kan miphun le kan ram nih a van herh tukmi dothlennak media mipi thazaang funtomnak media pakhat ah khan a van cang i i kan kan ralkap si hna seh cun hika mipi lei si hna seh i pehtlaihnak channel a hlunghlai bik ah khan a hung cang i khan herhmi herhmi kip kha a ken a kenkip kha IDP si hna seh, CDM Mar pawl si hna seh, refugee si hna seh, cun Khrihfabu lei zong si hna seh, cucun CDF, CN, CNA khi PDF tiangin ka dang Kachin hi bantuk tiang khin hi kan page i ciangzar kha khi kan i hrawm hna i khakha tulio dirhmun le sining cun hi a van santlai ngaingaimi khi a van si le khakha ruahlopi ah tikhan page khan nawn nok kha hack piak kha kan van ton tikah khan zei dai law ti ahcun khi atu i inn ṭha ngaimi kan sakmi innkhaan zong kan duhmi phuaisi pung ṭha te i kan duh ning te i kan tuah cangmi cucun business pakhat kha duh chungin i ran khawhnak hnga ding duhmi paoh ka thiammi paohpaoh kha ai tuah kho dih. Studio innkhaan pakhat inn pakhat chungah khin studio zong a um. Cucun zeimaw khi a herhmi khi room khi a um viar cang bantuk khin kan tlam kha van tling ngaingai cang le atu cu lo piak tikhan i hek piak le phih piak khar piak kan ton tikah mipi he zong khan kanmah kha direct bak khan kan man i pehtlai kho ti lo le cucun khi kan tuah tawnmi fundraising kan tuah pengmi zong kha ai van i tuah kho ti lo tluk khi si. I star i pek te hna zeizong kha ai tuah kho ti lo le kha bantuk dirhmun sining van phak ṭhan khawhnak hnga dingah khan atu hi mipi nih khan biatak tein van thlir cawipi van zonh i lang i van zonh i khi van bawmh khi a van hau. Le cu tu zong mah cucu tu i ka van live ta nak hi a si i mah kha hihi Vaurawng hi kan dothlennak caah hin dir ko rih seh ti i a duhmi paohpaoh nih khan cun follow tuah kha hau. Ahcun follow tuah te hna hi Facebook i nih hin rak kan follow ti hmanh khi a phung ka rak si lo khakha. Le mah lungtho te i follow ding khi a si. I asinain khakha kannih cu hi bantuk tete hi kan i harh ngai kannih Laimi hi. Kha tikah khan van i bawmh cio van chim pah zong kan hau. Le hi community standard an ti le Facebook hi community pakhat i standard te khan kan hman peng khi a hau. Le khi zohchia tukmi cucun biachia kha te pawl hna hman tuk ti bantuk cucun zoh ah khi zei kan ti hnga zoh dawh lo deuh ti bantuk cucun zoh ngam lo deuh ti bantuk pawl tete hna kha kan hman tuk a si ahkhan cun kha bantuk kha khi kan page ah khan khakha a rak ṭha lem lo. Ṭih zong a nung khakha an kan phih piak khar piak khawh le an kan warning kan pek khawh mi khi si. Le like rak kan pe, follow rak kan pe ti hmanh khi chim tuk phung hmanh khi a va si lo. Asinain cu ka ti voi hnih va va chim kha cu a pei lo i cucaah atu kan page thar hi a hmumi paoh nih khan number one ah follow tuah a hau. Follower tampi neih a hau. Mah kha follower tampi kan neih tikah khi hika page i live kan thlahmi khi direct in an page ah khan rak lang colh. Cuti i page an tuah lo a si ah khan cun atu cu mikip nih social media account kha an neih tikah khan an rak thlah ciomi nih khan a chilh thluahmah le i khi khan nih khan a lang kho lo khin an i tuah peng. Le cucaah cun follow rak tuah lo ah khan cun i hmuh khawh ding si ti lo. Atu zarh khat hrawng kan van kal cang le Vaurawng page hi tluk in rak kan follow u, rak kan vuam u ti kan au peng ko nakin a kawl bak ka kawl kho ti lo ti i phone a kan chawnmi hi an tam tuk tu hi. Le nan page in dah um, nan thlah ti lo maw ti Vaurawng hrim kha zarkhat chung hrawnghrang ka zoh kho bak ti lo, ka kawl lengmang ka hmu ti lo timi kha an tampi. Phone an ka chawnh lengmang tu hi ni chiar te phone an ka chawnh lengmang keimah zong kan hawi zong an si ko la. Le ruang cu hi tluk in kan au ko, hi tluk in kan chim cuahmah ko nain cheukhat nih khan an hmu kho ti lo. Le khakha a ruang cu an follow lo caah khan si. Le cucaah cun rak follow cio kha a hau le rak follow ding zong cun cheukhat cun an hmuh lomi cu zeiticun dah an follow ruang hnga. Cucaah cun mah kha an rak hmuh khawh cio nakhnga dingah khan hi atu i live kan thlahmi atu live ka thlahmi hi rak share cio u law cun a follow rih lomi khan rak follow hmasat u. Cu cun rak share u. Cun like zong khi a hau. A ruang cu kan hei like lem lo zong khin like timi hi requirement pakhat khi si a herh hrimhrimmi khi pakhat rak si. Hi mipi nih hin zei mipi zeimawzat nih hi hi an okay an ti ko an timi kha khi Facebook lei nih khan khi zeiti hnga an duh ve anmah nih khan le kha bantuk mipi nih rem lomi hna a si ah khan cun kan i holh dang hna i mirang holh lo hna kan hman tikah khan an lung a hring. Le cucaah cun mipi hnatlakpimi a si ko tinak a qualify khawhnak hnga dingah khan like kha tampi a ngah hau. Cu ahcun follower kha tampi khi a neih a hau. Cucun share zong kha i tuahpiak a hau i khakha cu khi ṭha te i khi media page a dir khawhnak hnga dingah khan a van herh hrimhrimmi kha a si i mah kha tel lo khan cun hi kanmah Vaurawng team zong hi kum hnih chung kha heh tiah dothlennak cu pei si fom cu kannih hi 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 hriamnam ah hriamnam pakhat ah i tlaih ve usih law tiin kan kan biatak tein kan i hmaithlak vemi si i kan innchungkhar rian zong tam tuk tlolh in kanmah pumpak rian zong tam tuk tlolh in hitihin kan caan kha retheih le thil tampi kha kan i i huam in i kan kal ve i kha bantuk hna i mipi thazaang peknak um lo khan cun vaurawng zong kha kan dir lem ti lai lo. Le zeimawzat nih kha bantuk i i hriamnam tling, thuam tling a neih hmasat lo atu thlakhat hrawng hna kan kal i zeihmanh khi kha bantuk hriamnam tling thuam tling a neih lo ah khan cun khi vaurawng team zong hi kan dir khawh thai kha ka zum lem lo. Le khi kan huamnak kha kan i pek khawhnak nih khan a tlinh ding kha si ti lo. Cun tan tampi pek a hau. Heh tiah atu hi thil tampi kha khatlei khatlei kha retheih ngai khi a hau ve mi a si tikah khan kha bantuk kan i bawmh cionak thazaang um lo ah khan cun hihi a kal kho ding zong khi kan si ve ti hnga lo. Cucu kei keimah pumpak ka hmuh ning kha si. Le cucaah cun van i bawmh cio kan hau. I Lai lei ah khin lo te hna kan thlo i i khua pakhat ah khin khi lo a zawt ruangah maw a dam lo ruangah maw pakhat khat thil pakhat khat an ton ruangah lo te hna thlawhnak an tlolh viar le khi bantuk caan khuapi tein zuan hnawh i an lo hna thlawh piak an si tawn le khakha cu bantuk cu khi chom ruaih kan ti lawm ruaih kan ti le khakha mah cu bantuk i van i bawmh dulh kha a hau tawn le atu hi vaurawng kha Facebook a neimi vialte nih a rak view mi vialte nih a rak hmumi vialte nih khan follow tuah le like rak pek le share van tuah khan van bawmh khi heh van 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 i zawnh i van thlir cawi i khi standard khan punghman i hawi sin lampi i van chuah i cak ngai a tlik khawh lo hmanh ah amah huamsam ceomo tein khi highway ah khin khi media highway ah khan a van chuak kho ve mi accident a tong i lamthlang a rilmi bantuk khan a van chuah khawh ve i amah huamsam te zong khan a van kal khawh ṭhan nak hnga ding tiang kha van zuan hnawh khi a van hau. Le cucaah cun atu hi ka chim cuahmah mi a rak ngaimi a rak view mi paoh nih khan follow a tuah rih lomi cun follow rak tuah u khi rak tuah ko u khakha khi zeicahtiah hi kan rian cio kha si le khi kan hawile pakhat cheukhat nih an chimmi khi atu ah CDF CNA kan hawile cheukhat nih hihi bawmh kan in hal hna lo. Nan rian si kanmah zong hi bawmh haumi minung kan si lo. Nanmah tluk te khan zeipaoh hi mah pumpak caah cun a ṭuan kho a kawl kho kan si ve ko. Nan miphun rian a si caah khi kan van i khinhmi a si le mah kha kan i khinhmi rian a kan herhmi tampi um le nan rian a si ve. Nan nan tuah hnga ding rak tuah ve ko u, rak tuah cio ko u. Kanmah pumpak nih bawmh kan hau lo an timi kha a hmaanmi si kha. Hi mah pumpak caah hin hi bantuk kha tuahmi a si lo i cucaah hi page kan dir khawhnak hnga ding i hiti i a herh kan van ti tik zongah hin mah le zawn cio khan kha share rak tuah le follow rak tuah le like rak pek kha cu kan rian bak kha si ve. Kha bantuk hna kan hei duh lo ah khan cun a si paoh siseh kan miphun a si paoh siseh a duh paoh um seh a ton paoh tong seh ti i i hlawt i kaltak bantuk khi a va sawh duh ding mi khi a si a va si hnga ding mi khi a si. Le cucaah hi Vaurawng Zun Thil kan page thar hi khi nai hrawng atu hrawng hrawng lengmang cu live kan thlah kip ah khin live kan thlah kip ah khin view zong khi a hau. Cucun follow tuah a hau, like pek a hau, share pek a hau. Khakha a herh bak khin a herhmi khi si ma khakha. Le a ruang cu atu ah hi ralhrang hna nih hin zeitluk in dah hi media hi an huat ti kha kan theihmi si ko. A hramthok te kan Facebook le bang cu khi Russia sin tiang khan a kungi bawmhnak hna a rak hal in dah Facebook hi kan khar piak khawh hna lai i Facebook kanmah anmah nih an i ran khawhmi i social media hna khi tuah khi an i zuam nain an khi an awng min lo tu tiang cu le khakha a phih zong kha an mit kho lo. Community standard na kalmi vawleicung huap i community standard a kalmi kha amah Kawlram ṭukṭak te hna nih khan va hnursuan khawh ding phun kha si lo. A zeihmanh poi lo khakha. Le an zeite khi a poi lo. Le an duh le an duh le peu hna seh ti kha a si le amah belte cu ram pakhat a si vemi cu thiamnak tampi kha an nei ve IT lei thiam thiamsang tampi an nei ve hna tikah anmah propaganda he a ralchanh in a cawlcangmi pawl cu a phunphun in tu bantuk hnahnawhnak an kan pek khawh i atu i Vaurawng nih kan tonmi thil zong hi kan rak ruah ciapimi khi a si peng ko. Hihi kan cawlcanghnak hi a bik in dothlennak a si tikah hin kan ral lei minung nih hin nikhat khat cu an kan nawnnok piak te lai ti hi lungthli tein kan ruat peng ko. Nain a ralrin ria zong i ralrin zia zong kan hei thiam ve hlei lo ca tu ah khan a va si i atu hi thil kan van ton taktak cu si i kanmah ruah ning zongah hi ralhrang lei kap i IT lei thiam mi nih hin zeitin dah an kan tuah piak le si ko lai ti khi kan zumh ning khi a si. Le hrawnghrang tiang kha an tuah khawh le cucaah cun hi media lei in biatak tein kan rak chawhkanh ve hna i kan rak cawl khawhmi hi ralhrang lei nih khan cun khi zeithimhmanh in an kan thlauh khawh lonak, kan rak cawl khawh ngai ve nak le rian kan rak ṭuan khawh ngai ve nak, thazaang kan rak chuah khawh ngai ve nak le kan i funtom khawh ve ngai nak anmah nih zeithimhmanh an kan tuah khawh lonak zawn khi a si i cucaah hika zawn ah hin miphun mipi biatak tein kan i funtom hna i lungrualnak thazaang, ṭanrualnak thazaang, i funtomnak thazaang kha kan rak chuah ciomi kha a rak biapi tukmi khi a si. Le cucun cu lawng si loin atu ah hi ralhrang hna nih Min Aung Hlaing group pawl nih hin ram hi a dai ko, zeihmanh punghman a si ko ti khi annih cu khi annih biatak tein an i zuammi si. Le khakha hi kha bantuk siter lo nak ding ah khan khi mah le zawn cio a ken kip in khoi hmun cheukhat le bang ahcun atu tiang hin ani chia a zarh chiar ten voi khat hmanh ṭhal lo in 2021 tu tiang thapeih kan hmoh peng a timi hna kha kan um kho le kha bantuk kha a si awk si ngai ti tiah cun a ken kip ah embassy kip ah khin ni chiar te tapeih hmoh peng cucun mah le umnak zawn cio he chat ti i rak au cio rak khuan cio he chat ti i hi cozah hi ṭha lo mi si ti i rak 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 cak peng rak sik peng cucun atu bantuk media a ngan deuhmi zawn ah khan heh chat ti i thazaang rak fun rak tom peng tikah khan ti ralhrang hna nih an thil tuahmi a dik lo a hmaan lo timi i thawngpang kha a thang peng tikah khan khan nih khan ki kan ram kan ram dirhmun a sining kha tampi khi khi sullam kha neihter le kha bantuk hna a um lo a si ah khan cun ral he a dai ko te ral khati ral a dai ko mi dirhmun ah hriamtlaimi pawl hna khi a hna pawl tapung an si mipi an dai ko mipi dai mipi dai tein khua chung zong khua chung zong dai tein minung an um ko lio ah hriamtlaimi pawl cu vei anmah wadah pakhat khat wadah pakhat khat khi chirhchan i khi cozah a domi pe an si ko cu tapung an si ti i ruah khi a si cang ko. Le khakha cu thil sining ah le cucaah cun atu cu hi mipi thazaang hriamtlaimi atu CDF, CNA, PDF pawl hi khi hi tapung an si lo. Hi mipi dirkamhtu mipi mipi i aiawhtu tu anmah an si ti langhter khawh pengnak hnga ding ah khan atu bantuk media i heh chat ti rak au peng embassy kip heh chat ti rak au peng cozah he a pehtlaimi channel pawl tete ah khan heh chat ti i aw an rak neih peng kha atu lio hin a herh tukmi khi a si. Kha bantuk um lo ah khan cun uniform ai hruk i atu i kan pasal ṭha hna kan ralkap hna ral an tukmi hi mipi cozah le mipi duh lo ning i amah caw le caw le wadah pakhat mah zumh ning mah mah pom ning lawng a dirpi mi i hriamtlai phu tapung ah khin ruah an si ka bantuk cu le cucaah cun tapung hmu hmu loin mipi huaptu mipi aiawhtu mipi ralkap mipi vengtu an si langhter khawhnak hnga dingah khan mah le zawn cio in live thlahmi zong hi rak view peng khi a herh. Heh chat ti atu ah mah khoi maw kai biasawng na rak tlorh i khi rak i nuam khim i mipi nih hin zeidah an chim ti zong thei lem lo zeidah zeidah an cawlcangh kan ralkap kan ralkap hna zeidah an cawlcangh ti zong thei lem lo hei ngaihsak lem lo thawngpang zong zeihmanh dide zong a ngai lo mi pawl hi kan tampi cu hen mu A ngai te cun hi hna pawl hi Min Aung Hlaing nih a langtlang i a hamh khawhmi ki a propaganda in a ki a hei a hei ngerh khawhmi a hei tlaih khawhmi khi dawh kan si cu kan i thei lo le si mai hi. Atu kha bantukin hi ralhrang rianṭuannak cawlcanghnak uknak hi an policy a dik lo a hmaan lo a timi paohpaoh cu kan i manh deuh paoh ahcun rian rian kan ṭuan cuahmah a ti lo ahcun hi bantuk hote CDF an si ah khoika an sinak paoh si ah Mirang holh thiam nih Mirang Kawl holh thiam nih Kawl holh mah le holh thiammi Hoi khan heh an chimmi pawl kha rak ngaih ven ve i thawngpang an chimmi zong rak rak i update peng ding kan si. Mi khi cu zeidah a cang kan ram ah cuka zong zei bantuk teipuai zei bantuk a cang zei bantuk cang dah thil a cang ti pawl kha theih peng ding ka si. Ka bantuk theih zong a huam lomi ngaih zong a huam lomi i zeihmanh a cawlcang lomi kha cu a langtlang in Min Aung Hlaing kha indirect in Min Aung Hlaing a ṭanhtu kha kan si i Min Aung Hlaing te nih khi kan minung tiah an i ruahmi hna kha kan rak si. Le cucaah cun kha bantuk kha kan si awk si lo. Atu cu mipi dothlennak a si i biatak tein minung tampi an nunnak zong an pek cang i an nunnak zong an liam cang i i an kut an ke a bul cang, an mit a caw cang, an hna chet cang. Atu lebang cu ni chiap te vanlawng in bomb a thlak tikah le khi hriamnam ngan lawng tikah ai bochan cang tikah khan mah minung sining i conventional khi kal ning khan cun a sung peng khoika poah ah khan a sung peng tikah khan vanlawng le hriampi ca lawng te a hman tikah bom ngan pipi pawng zanga hna pawng zathum hna a tlaknak pawng ummi pawl an hna a chet viar cu tu hi pei taktak si ma hi mu. Cucaah cun hi kanmah le chungkhat cio hna zong hi na khuaphihnak hna khi tampi cawk hi kha mah le khua cio hna kha cawk piak viar kan hau khi na khua chung i hrolh i bunhmi pawl khi. Culo cun tu hi an pawng kam ah khan bom a tlak tikah zeidang i a khen hna lo hmanh ah an hna chet cu an hna chet an hna zang khi eardrum khi khi a kek viar a tlek viar le eardrum a tleh ahcun hnacheh si cang ko. Khakha kha bantuk kha dirhmun hna kha tu hi an an phan le cucaah tin atu anih cun kan dothlennak cu kati khan an khat tikah khan a phunphun khan an cawl cuahmah ko i mipi zong kha hetchet tiah tu zong cu kal cuahmah si ko hi atu hi kan dirhmun hi khi zei kan ti hnga mipi boruak le ralhrang le boruak hi tu hi a lai macur khoika le dah tu hi khi vei a tluk lai timi mah le ṭanh deuhmi nih khan bia hi chim cio a si i atu ah mi cheukhat nih cun ram hi a dai ko thawngpang a ṭha ko a buaimi an buai sawh le si hi ve ah rian ṭuan mi zong rian ṭha te an ṭuan cang ko sipuai zong punghman i lepat cang ko sizung sianginn zong an ong cang ko ti lei i lak ah khan cun dothlennak zei hme kan tuah ti i tha chia ti i i zuh phiah viar kha a fawi te. Asinain kha kha si lo khan tin an zong cun an si cu ti bantukin khi van i hne van van ṭang rih ko hna usih ti i khat le kam thazaang van chuah ah khan cun khan nih khan kha boruak kha a van thlen lai i ralhrang lei kap zong kha a si kho ti lo. Hi pin cu kan i hne kho ve ti lo kanmah zong mipi he i ralchanh rumro um peng cu kan huam bak ti lo tiin an lung a zor lai i khakha khoika lei kap dah a sung a khan hmasat lai moral a zor lai timi hi atu ah hin a van biapi ngaimi si. A moral a zor deuhmi lei paoh kha an zor thluahmah ko la. Mipi lei kap hi moral a zor si ahcun a zor thluahmah lai i ralhrang lei punghman kha thil a si thluahmah lai i khakha dothlennak hi kha khi tei huaha lo khan tihin khi ai hnuk dok thai dingmi khi si. Cucun khat lei kam kha ralhrang lei zong kha an moral kan zorter khawh hna mipi lei moral a san deuh a si ahcun khan nih khan a lerh ve lai i si kho kan huam ti lo ti hmanh si kho ti lo an ti lai i hriamtlai pawl zong kha CDM an tuah lul hna lai i a donghnak ah hi anmah ralbawi khi ralhrang bawi pawl vei pawl sipuayi Kawlram amah sipuayi bantuk ai tlaihmi minung a cunglei top level minung 5% hrawnghrang lawng kha an tang lai i khakha cu khi fawite khin khakha cu tei khawh kan si cang. Le cucaah cun atu kan dirhmun hi a van biapi tuk le cucaah cun mipi thazaang biatak te i ai fun khawh ṭhan nakhnga dingah khan kan rak ṭan cio a hau i media in chim ciomi kha ngaih awk tlak deuh cu media khan rak chim cio si le mah kha bia kha heh chet ti rak ngaih ven ve rak i update peng kan hau ka timi kha rak i update peng media an chimmi kan rianṭuantu taktak hna nih an cawlcangh ning le Cucun ramchung ramleng khi thil sining pawl kha mah kha pung update an tuah cio mi kha rak ngaih ven peng rak i update peng cio kha kan hau. Le mah kha bantuk update khawhnak kha media kha kan hmanmi si tu kan nih Chin Chinmi dothlennak ahcun hi vaurong hi tu ahcun zeilei poah rinh cemmi a van si tikah le atu hiti hin accident kan ton tikah khan atu a thar te a van dirmi hi a ṭhing kha kan ngah ṭhan khawh rua lai tiah kan kan ruat i kan i hngak pah le asinain kan hnabei sei awk um ti lo. Hnabei sei awk ka um ti lo le tu cu mah hi a thar kan tuahmi hi van zuat lawlaw i van ṭhanter zokzok i i update viar khawhnak hnga ding tling khan media inn inn pui inn puitling a si khawhnak hnga ding tiang ah khan van van i zuam ṭhan kha kan hau le kha kha zawn ah khan kanmah nih kan ti khawh mi ti lo. A rak kan zohtu a rak kan view tu mipi vialte nih khan follow tuah cio hau. Cucun share rak tuah cio hau, like rak pek cio hau. Le minung tampi nih vaurong khua dah um ti ni chiar te atu ah ni khat an voi li voi nga minung pali panga nin phone kan van ka chawnh peng. Zia vaurong dan thlah ti lo nan nan i ma maw nan huam ti lo maw an kan ti le a kan zan chiar te kan thlah ko ṭung kan ti le ka kawl lengmang kan hmuh ṭung lo an ti. Ka tluk khan hi tluk in kan thlah peng ko nan chiar an kawl lengmang hmu ti lo cu ruang cu kha kha khi an follow lo ruang khan si. Cucun share mi zong kha an rak hmuh lo ruang khan si. Le cucaah cun follow kha follow tuah le share rak tuah piak kha minung tam deuh kan theih khawhnak hnga ding lawng hmanh si lo khan hika i business pakhat bantuk te i vaurawng nih star te hna tuah khawh zong kha ai tuah kho lo kha bantuk um lo khan tlamtling te ai tuah kho ti lo khi amah tein zeimaw tete khi ai tuah khawh chihmi i tete zong kha ai tuah kho ti lo le cucaah cun von i bawm cio hna usih. Atu hi vaurawng hmang in dothlennak atu ah ki operation zong kha kan kalpi i atu hi vankham operation hi tu hi kan aupi cuahmah lio a si i vankham operation timi cu atu hi operation hme tete operation hme deuh tete kha kan kip i battle battle atu ah zing hmuh operation kan ti zing hmuh battle first and bow battle first operation mu kha kha battle kip mah kha i ki kan tei ko hna nain an thi thlu ve lo kha kha zeimaw tete khin kha kha hriamnam ngan he vanlawng he khan an i bawmh tikah khan kha kha zeiti kham thlu awk an ṭha lo le mah kha a van i zuk phiak khomi vialte kha a van i funtom ṭhan le atu hi luhhnawh ṭualmal i atu hi pah chih ṭualmal kha an kan timh ko i mah cu i kham rak i kham rak i ven khawhnak hnga ding ah khan vankham operation ti in atu hi biatak tein tlang au a si i vankham tlang khin kam lo chun chapang dir hruang bang i chong si law kan miphun dihlak khi cawl ṭi hna usih law dir ṭi hna lo usih law kham kho bak hna usih i veng kho bak usih ti kha tu i au cuahmah mi i cu a si le hi ah hin thazaang rak chuah cio hna usih. Ai tel lomi um hlah usih. Tutan i kut a samh lomi hi cu a poi ngaingai dingmi kan si. I a ruang cu hi zawn hmanh i kut kan samh lo a si hin cun kan ralkap hna zong hi an thazaang a zor ngaingai ding khi a si. I zeimawzat hi an thathawhnak hnga ding tiang tal mipi sinin thazaang an thih tik i kan ngaihchia tuk e, kan tuar tuk e hei ti sawh men kha RIP ti pawl sawsawh kha kha cu khi ho nih khin ho ka bantuk ka khi bianek i thlaih le niang sei bia hna khan a cang cang tangka hna kan thawh ṭung lo ahcun tangka tho lem lo a tho a tho a tho bak lomi le bang nih hin cun RIP rak kan ṭial piak ti hlah u. Cun kan ngaihchiat rak ti ti hlah u, kan duh lo an ti, kan ek kan lehkhan lo, tangka tho lomi nih RIP tuah le kan ngaihchia e kan lung a fak e ti kha dai tein um ko hna seh, tangka tho lomi dai tein um ko hna seh ti bak ka si cang. Tu cu bia an kan cah mu ma hi bia an kan cah tha tein tangka tho lomi cu ramleng chuakmi cu tangka cu kan nei viar ko cu. Kan sian sian lo lawng ka si le tangka hei sian ṭung lo i RIP hei ti kan ngaihchiat tuk kan lungfak tuk ti pawl kha dai tein um ko hna seh ti bak si an duh bak ti lo kha kha le cucaah cun hi tangka an herh tukmi atu ah zenkuan bak khi atu ah hin hi an lungre thei tuk tu ah hin ralhrang nih an kan zawn zenkuan puah awk za lak i kan neih lo a si ahcun zeitin hmanh khin a si kho lo ti kha a si khawh lo lawng khi si lo khin anmah nunnak ca hrimhrim ah khan a risky tukmi si cang. Zenkuan tlamtling hi kan damh piak khawh hna lo khan cun amah nunnak ca hrimhrim ṭihnung tukmi si cang caah khan kha dirhmun ah khan an dir caah khan atu lio atu atu lio bak ah hin cun aho paoh nih hi tu i vankam operation caah hin kan miphun hi dir ko rih seh, kan ram hi hmun ko rih seh ti i a duh taktakmi ram neitu, miphun a neitu, lungput a neimi paohpaoh nih cun hi dollar 50 100 kha cu kan neih dih ko. Vei le bang nih cun nu pakhat le bang nih cun a diamond ring tiang a hlut cang le khi atu tlang kan aunak a dongh tikah khin mah kha lucky draw ca zong kha kan tuah te lai le kha bang hna kha a van sunglawi tuk mi si kha kha atu lio bantuk caan hi neihmi tete zong hi kut dong hrawl ti bantuk sui ṭhi ti bantuk kan tak cung i hoi hngar len awk i vai oi i vai thlaih i i hei kha pawl kha zohchia chin a si ngai ti cun atu an an hlut mi kha a let tam tuk in ai dawh deuh an hlut i anmah kut i um ti lomi kha a sunglawi deuh tuk a let anmah kut cung anmah tak cung a ummi thong nga thong khat man kha an hlut ahcun thong hram an thong ting khat man tluk in ai chuah tluk man a va nei khomi khi si le cucaah cun kha bantuk kha atu hi kan herh taktak mi lungput cu a si i cucaah hi zawn ah hin biatak tein hi vankham operation zong cu a thei lomi cu an rak thei hoi lai lo le a theimi nih cun atu ah hin tangka zong an thawh ko a thei lomi cu theih awk cu ṭha ti lo le ki Pathian bia zong kha theih lo cun dah an zumh khawh la timi Mathai Rom ngan pahra bia kha si le bantuk kha si cucaah cun hi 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 vankham operation biatak tein kan dothlennak hi i zei kan ti hnga khi hlawm dawh an kan timh cu tu hi an kan zuan hnawh ning hi cun khi annih cu hriamnam ṭha deuh tuk mi kha an neih caah khan khati khan an kan ṭih hrimhrim lo an hriamnam kha an i bochan le vanlawng in a van kah piak hna a van kahmi chommi khan mi zeimawzat te kha a ka van kah cianak a siapnak ah khan an ralkap kha zeimawzat a man in a man i thawn tlawmpal khat te kha a van kah piak hna tlawm kha mah kha a kahnak a siapnak chungah khan a man i thawn a van kah piak hna a man i thawn kha ti lengmang khan dawh si cu atu zongah keimah kai fian ning ahcun tu ni zan i kan lung a fah tukmi kan ngaihchiat tukmi kan pasal ṭha hna kha vialte an paamnak zong kha Vanlawng van kah tikah cun hnakhaw i phui i khur chung i luh i zam lo awk hra ti lo le kha bantuk an i an van i vanlawng a van kah i an van i zam hrawnghrang karlak ah khan an nih an rak naih lengmang hna cu an van kah piak hna ka khan a khiang taktak hna lo nain kha karlak ah khan annih cu anmah khi annih cu an i theihpi le pakhat le khat lei nih zeidah kan tuah ti kha an i inform an i tuah caah khan le an rak an rak thawn lengmang le ruahlopi ah khati khan naih tuk dirhmun ah khan khan an an rak phan cang tikah khan khan cunglei he tanglei he ti khan an van nawr tik hna ahcun hi thil kan tonnak kha a si a si i cucaah cun kha a fiang ko mi si. Hiti hin an kan ti thluahmah dingmi kha hi hnu hmailei zong khan a fiang pah ko. Vanlawng van kah an kahnak i a van huapmi khawh chung khan van i thawn van kah piak ṭhan van i thawn lengmang khan tu hi an kan fuh cuahmah ning ka si i cucaah cun kanmah nih khan kha bantuk pawl biatak te i mipi thazaang kha chat ti i kan tha um ek i ramchung ramleng kan rak cawl ve hrimhrim kha atu hin khi a herh hrimhrim mi kha si. Ka kha pakhat le pakhat kan nunnak kan i chanhnak hnga ding zong si, kan khua kan ram kan chanhnak hnga ding zong si, cun kan mipi i kan i chanhnak hnga cu kan nunphung le kan biaknak tiang kan i chanhchuahnak hnga ding si. Atu ah hin i hriamnam cun kan i thlau tuk ko nain a let tam tuk in hriamnam cu an kan thlau i nain moral lei ah hin lungput lei ah hin kan thlau tuk ve hna mipi nih hin. Cucaah cun ral ral hi bantuk dothlennak timi cu a moral sang deuhmi paohpaoh nih hin tei si ko. Cucaah cun atu tiang ahcun mipi lei moral hi i ralhrang lei moral nakin a let in a sang deuh tuk. Khi ralkap cio cio khin ralkap thongkhat moral nakin atu kan CDF kan CNA hrawnghrang moral pakhat khi a sang deuh tu ahhin cu tluk cun ai thlau ve. Cucaah cun kan moral a tam tuk in a san deuh caah hin kan thazaang kan van i piak tonh cio ahhin cun kan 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 i veng kho ko lai. Vanlawng kahnak hi a man vanlawng kahnak nan chim lo vanlawng kahnak an cawk khawhmi cu man diang tete khi si cu man diang tete man diang tete ting khat man hrawnghrang kha mu ting khat atu i jet vanlawng kahnak cu million million 20 hrawng million 50 hrawng million 40 hrawng hna an si cu. Le million 40 hrawng hna cu kan mipi vialte nih hin kha bantuk cawk khawhnak hna cun inn khat minung pakhat nih dollar 5000 cio hrawng kan chuah hau. Le kha pakhat cawknak bak khan mu le khakha a tam tuk le khakha cu hi kan cawk kho lo. Tu i atu i cawk khawhmi kha cu kan nih dothlennak caan cawk khawhmi an neihmi te kha cu khi atu i helicopter te pawl kahnak pakhat ah tingkhat man hrawnghrang khi khi an si i kan nih khan cun hi jet vanlawng hna kha cu zeitin hmanh an dirh kho ti lo. Khakha mi cheukhat nih vanlawng kahnak ziah nan neih ne lo maw ti bantuk in timi kha khakha khi khua tuaktan thiam lomi kan si. Ka cu a theihnak a hngalhnak a tlawm tukmi pawl kha mu ka cu ki hei atu chan thil sin ahcun kha cu hei ruah khawh colh kha si ko. Le khua hngalmi nih khan cun le cun kha bantuk pawl khi mi thachiatnak i biachimi pawl kha kan um ve le hi tluk in hoi kan ralkap hna an ṭan lak lio cu cheukhat cu biasiphai le thachiatnak phunphai rumro he rak chim ve cu kha pawl kha cu kei men awng hlaing ṭanhtu kha kan si ko ti awk ṭha lo kha cu va ṭanh ve ko ne hna seh ni cu an lungput cu pe ṭha fom lo cu. Cucan kan nih cu kha bantuk kan si lo. Tu cu biatak tein kan ralkap hna an tha chia hlah seh, an lung ṭhawng seh khi ti thazaang a pe pengmi kan si caah khan biasiphai lei le thachiatnak bia cu a si khawh chungin kan hei theih ko zong khin kan hrial. Thachiatnak bia chim duh tam tuk ka chim awk kan theih ve ko hnga. Nan kha bantuk a si khawh chung kan hrial kan chim sual hmanh ah khin pei kan ti ngai le cucaah cun hihi bantuk te tu lio cun minung cu kan i lo cio lo le cucaah cun vanlawng kahnak bak biatak tein jet vanlawng i khamnak neih kan duh taktak a si ahcun thawh u. Atu an thawh hna si. Minung pakhat nih atu hin dawr thongkhat cio thongkhat cio bak thawh u si law kan thawh ko lai, kanmah zong kan thawh cio ṭhan ko lai. Ka cu kan thawh cio bak la an ti bak, kan thawh cio ko la tu an mu kan thawh cio bak la le rian a ṭuan hi paoh nih dawr thongkhat cio thawh si. Mah belte cawk belte hi a va har rih le khakha duh paoh khan cawk awk kha a um lo i cawk khawh zong kha a si lo kha pawl ka thilri kha cu a pical deuh tikah khan le kha bantuk hna cu nei u si law atu nai hna drone hmanh cun pe kha tluk kha tluk ṭhawng khan nai ah khan zing hmuh operation ah khan drone hmanh kha kan cawlcang khawh kha le atu drone zong hi drone zong hi atu ah tingthum man mu, tingthum man a hau tu hi. Atu kan hmanmi pawl hi nai an hmanmi kha thonghleng a man ko cu, thonghleng a man ning kha tluk khan a tuah khawh cu. Atu i van cawlcangh khawh deuhnak atu i drone zong an hmang kho tuk ti lo, a ruang cu an drone khi jammer an hmanmi pawl kha a ṭhawng deuh tuk cang tikah khan le atu i hika kanmah leikap i vei nih khan an van chimmi cu tingthum man hau le tingthum man cu atu ah ke hna cu ka ready bak ka si ko, ready man thongkhat zong ka thawh cang, thawh zong thawh zong kan thawh rih ko lai kha le drone cawknak ah khan kei cu ka ti, kei hi Cinzah ka si le caan kan nei rih lo si. Olivia nu Cinzah le Yang Lian Sung Cinzah kha ka sawm cang hna. Cinzah a simi paohpaoh nih vei drone pakhat kai ting ka duh lengmang cun tingthum man pakhat pakhat co su law, tingthum man cun Rungtlang sakhan khi, Rungtlang sakhan khi hi amit khi kan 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 cawl kho lo in mu tei taktak tu cu krong nih ka lawng lo kan tei khawh taktak si lo le khi khi ong pet in mu bauh viar in, bauh viar in ki pem viar in Rungtlang sakhan khi liang chuak ngam lo ka tuah ko, kan tuah khawh ko hna lai ti ko cu ka kha khi ve ah ṭha te ka theihmi a si i cucaah cun kha kha zeitik ah dak Olivia nu Cinza le Yang Lian Sung Cinza le keimah khan mu mi a ngam ve mi rak kan sawm ṭhan ti hna le kan chuak la le dollar thong a si ko ne thong khat cio a tlawm ke upa ka Cinza bak ka si timi kan cun phun thaw ah Cinza dothlennak phun thaw ah kan thawh la, kan thawh la le vei drone that takmi kha Rungtlang sakhan vei cawl kho lo i pem viar ong viar in a tuah khotu ding kha an cawk ahcun kha vei hmual nei ngai dingmi ka si. Cucu kei ka saduhthah, ka saduhthah bak si ma cucu hei si kho seh te te bia kha keimah pumpak saduhthah vision ka kei chimmi ka si le mu ka cu le tuah kan tuah te ko lai le zeitiang dah kan tuah khawh ti, kan tuah khawh ti hnga mu kha cu le tutan ah hin a khua khuan kan cawl, a peng peng kan cawl, a tlang tlang kan cawl, tha kan cawl dih lai Le khakha thazaang kha a ummi thazaang paoh kha chuah i cucun vei ah hihi min i chal cio caan bak khi si cang. Si a phun a phun bak in cawl ding si ko. Si rak cawl ko kha phun kan cawl lai kan au ti la kan au ti la atu i hmai hmai zarh zarh nolh hrawnghrang khin hmai zarh hrawnghrang ka van i manh lo deuh ngai la le July thla thok hrawnghrang khin a phun bak in a phun bak in tlang ka au ti lai kan au ti lai i khi tikah khan cun ve phun dang deuh te khin kan cawl ti lai i a duhmi nih kan phai hna seh who care si ko kan herh cang cu teh mi cheukhat nih an kan cak mi zong si lo kan cak ko hna seh kha pawl mu atu cu min chal awk mi paoh paoh i chal caan bak si kan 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 khua kan ram kan miphun nih a tuar mi pe fak tuk cang cu le cu cun cun kan cawl lai le si si caan karlak ka van tenh ta mi si le ka bia zong kha van hlei van sau ngai cang le cucaah cun ka van chim duh cemmi cu kan la kan vaurawng page ṭhing kha kan kan hman ṭhan khawh rua lai tiin kan rak ruah caah khan khi atu hi temporary in kan rak hi te hi rak tuah chung ko sila ṭhahnem lo maw ti kan rak kal chungmi khi si. Asinain thil umtuning kan zoh tikah hmuh ṭhan hmuh ṭhan khawh dawh kan si ti lo. Pek ṭhan khawh dawh pek ṭhan dawh kan si ti lo. An kan pek ṭhan colh rua lai tiin kan rak ruah le chikkhat te cu van hngak ta ko usih kan ti le atu cu ruahchannak um ti lo. Le cucaah cun mah hi atu i phei thar kan tuahmi hi rinhthai ding kha si cang. Le cucun mah hi rianrang deuh in miphun huapmi tlangaunak phu thuam thuamtling he an a dir ṭhan khawh nakhnga dingah khan atu a view mi paohpaoh nih khan follow tuah hmasat a hau. Cu khawh cun like pek a hau, share tuah a hau. Khakha requirement a si. Requirement a si. Cucaah mah te kha rak kan bawm cio u ti kha atu i ka van live chan hnawh chan cem cu si. Le khakha caan kan i chun te cuti cu rak i bawm cio hna usih. I bawm cio hna usih. Atu i vankham operation vankham operation hi kan kham khawh hna lo si ahcun keimah pumpak lebang cun kei cu der pheh chia pam pheh chia ka ti cang. Vankham operation i mipi thazaang chim awk tlak in a langh lo a si i mipi thazaang funtomnak a langh lo a si ahcun kan ralkap hna, kan pasal ṭha hna, kan fale hna hi ka siang ti hna lo. Kha hehchet ti ral kan doh piak u ti ti ṭung hehchet ti forh ṭung i zeihmanh an i an rian kuan hmanh cawk piak ṭung lo an zeihmanh tuah piak ṭung lo i ah nan ṭang ko ṭang ko ti forh kha cu forh chia si forh ṭhalo si mi mi ṭhalo pawl cawlcangh ning si cucaah cun kei cu tutan vankham operation ah hin mipi thazaang langlak in mipi nih hin kan cawl bak ko biatak tein mipi hi kan dirṭi ko kan cawlṭi ko tinak thazaang a langh lo bak ahcun kei cu kan ralkap hna hi vei ka siang ti hna lo. Hi cun meithal anmah ralhrang hna meithal rawl men ah an can ko lo cu an miakpi rawl ah pei kan thap ko hna cu an vanlawng bom thlakmi rawl ah pei kan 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 pek ko hna cu an thih tik paoh e an i ralhrang lei kut a benghtertu le mipi lei mitthli tlak tamtertu lawng pei a si cang ko lai cu. Cucun atu bantuk vankham operation hna in cun kan dihlak tein kamlo chuncha bang kan dir lai timi kha a taktak dir caan si. Tutan bantuk i kamlo chuncha bang mah le zawn ceu kan dir ṭung lo cun mipi moral kha pei um ti lo cu mipi moral um ti lo si ah khan cun kan ral kan ralkap hna ka siang bak ti hna lo an thih tik i RIP ti le ka lungfak tuk e kan tuar tuk e kha pawl kha khi vei chim dong chim ngam ding ti lo le cucaah cun i tutan ah hin cu tutan operation ah hin cun mipi lungrual ṭanrualnak kan dothlennak hi i kan tei hrimhrim a hau ko timi a duh taktakmi tei ai tim takmi i miphun kan sinak kha mah le zawn cio in rak langhter hna usih. Mah kha kan langhter khawh nakhnga ding ah atu bantuk i media i hehchat ti i chimmi relmi i kan rak rel kan rak ngaih cio i mah le zawn cio ah moral lei update kan rak tuah kha a biapi tuk. Cuahcun moral kanmah mipi lei hrimhrim hi ramchung ramleng kan dihlak tein moral lei in rak i rak i update cio hna ti kha ka van chim ka van cah duh fawn hna. Ka cu vial cu siseh tucaah cun le zan tuzan kha Hika mipi nih bia kan ngaih huam ngaimi biachim zong dothlennak kongkau cun a kan vei a thiam takmi Victor Khen Sang tuzan ka va rong rak ṭhu ti lai le ka tampi nih i ngaih ngai in kan rak zoh te hna usih. Tuzan ah kan i tong te hna lai. Bye bye le.